Kena teman-teman. Jauh banget gelindingnya ke bawah nah. Dalam di sini bang. Mantap udah dah. Wah, ada teman-teman. Lu abis minum nih, baru nyampe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah teman-teman, ketemu lagi nih sama gua Bang Adin si Koki Kebun di channel Jajag Alam dan Berpetualang. Alhamdulillah teman-teman, gua sekarang udah nyampe di daerah Bogor nih. Sekarang lagi ada di pinggiran kali tuh gua tuh, ya ngadem. Bari ngeliatin orang ngejala. Nah, teman-teman, ini rencananya gua ya mau jajag alam nih, mau nyebrang kali ke sono noh. Romanya tempatnya gembelan dikit. Gara kita nyari bahan makanan gitu teman-teman, yang kita olah tuh, gitu temen, buat ntar kita mindo lah tuh sama tukang kamera. Roman dia udah lapar dari tadi, rebekannya perutnya tuh pada naik motor kerubuk-kerubuk kadang-kadang. Yuk teman-teman, kita nyebrang ke sono noh, gara kita ngelihat orang ngejala noh, dapat ikan apa tahu Roman cetong banget. Yuk ah, ini. Wah teman-teman, udah nyampe nih di pinggir kali tuh. Airnya bening banget. Kebetulan teman-teman, di mari mah katanya udah kagak hujan-hujan, makanya kalinya airnya agak kering tuh. Iya, bening banget. Biasanya kalau hujan mah ya agak butek kapan, agak keruh gitu. Bening ini mah bang, airnya bang. Iya, tuh. Setting gue belum settingin abis kan tadi. Jala. Oh, jalanya ini mah alusan teman-teman. Buat nangkep ikan cere. Wow. Abang lagi ngejala noh, pojokan. Masih batu mulu sih mah. Gua samperin makin jauh, makin jauh, makin sama aja. Wah, baik-baik gua kamera. Biar kata gini, ini romannya agak di daleman tuh. Dia gelegak-gelegok bang. Iya, gelegok-gelegok. Tibang pokoknya tibang seleher mah ada ini tuh. Oh, kita nyebrang, kita nyari yang cetekan dulu teman-teman jalannya. Bekasnya di sini nih ya. Kalau kita pagi-pagian dikit murin banyak pada nyuci di sini. Tuh bekasnya pada nyuci piring tuh. Itu nasi mulut tuh sama kelapa bekasnya. Wow, ada bekas susu juga noh. Oh, berarti kalau pagi teman-teman ya, biasanya warga sekitar sini tuh yang atas sebelah sono noh ya, pada nyuci pakaian di sini sama pada nyuci piring. Kebetulan ya emang airnya lagi bening nih tuh. Ya, enak banget. Sekarang mah orang udah siang tuh, udah mau jam 10. Jadi agak panas dikit mungkin, udah pada nanjak. Nyok, kita ke sana noh. Aduh, gua nyari jalanan ini dulu apa? Yang cetekan tuh. Bebek tukang kamera lo. Licin nih batunya. Bismillahirrahmanirrahim. Jengkang bakal gini. Alhamdulillah teman-teman, gua udah nyebrang dari pinggir sono sama pinggir sini nih. Lah beneran ya, kalinya lega banget ya tuh. Berapa kira-kira lebarnya nih? Ah, cepet mah. Lebih ya? Jangan cepet lebih dah. Lega begini. Ya, gua nyebrang dari tadi lama juga sih. Caca, cocol itu nyari yang cetekan. Mana Roman nego-nego juga dalam gini kan. Dalam bang, iya bawahnya. Di bawah segini mah ada, kelihatan doang. Wah teman-teman, ini udah. Oh, adem di sini mah, banyak pohonan, pisang tuh. Ini pohon anuan nih. Pohon yang buat empan sampi nih. Biasanya ini ditanam, tanam teman-teman berhektar-hektar. Kalau yang punya sampi banyak. Ntar panennya ditimbang tuh. Nah, dijualin laku, teman-teman. Ah, rumput apa namanya nih? Tapi ada namanya, oman gua agak tahu doang namanya. Oh, nanjak dah. Ah, alhamdulillah teman-teman, gue udah nyampe gubuk tuh. Adem banget, gue ngasah dulu ah. Bekasnya ya di sini mah, bekas petani pada ngasah umuran nggak? Kalau lagi musim panen mah, oh, ngasah dulu lah kita numpang duduk, numpang duduk, isik. Waduh. Alhamdulillah teman-teman, gue ngasahnya udah, lempengin kaki dulu. Sekarang kita asruk-asrukan. Kita mau nyari bahan makanan teman-teman yang bisa kita masak. Yuk kita anjlang untung kebutakan sono noh. Yuk, yuk teman-teman. Anjlang onjlong we kita mah. Sawahnya pada kering. Pukul apa ya? Nah, teman-teman. Ini kayaknya pohon kagak asing deh kayaknya mah. Pernah ngiat gua. Tapi bau mah kagak. Cium aja. Nah, kamera bau. Kagak kan? Enggak bau. Gua cobain dulu. Mudah-mudahan aja bisa kita olah teman-teman. Ini daunnya rasanya teman-teman ya. Tapi langu mah kagak, agak wangi-wangi dikit gitu. Tapi wanginya nggak menyengat banget. Rasanya tuh nggak rasa apa-apa, hambar, tapi agak gurih-gurih dikit. Tuh teman-teman, kem banget tuh, kayak begitu tuh, kem banget tuh. Tapi di lidah tuh agak rasanya agak apa, pala lagi tuh kalau kata gue mah. Tapi ntar kalau misalnya kita nemu bahan makanan yang lain lagi, ntar bisa kita ambil nih, kita buat campuran teman-teman. Kita coba. Sekarang kita mau nyari ke bawah sono dulu. Yuk teman-teman, kita tempat-tempok lagi, ayo. Wah, kita lengok-lengok lagi ke bawah tuh. Padinya udah pada kagak ada tuh, cerak banget. Tanamin pun kacang panjang habis lebar-lebarin loh, lega bener. Agak alot. Nah, ke teman-teman, kayaknya bisa gue masak nih, sepotong dikit gitu tuh. Nah, kalau ngambil kudu banyak nih. Ntar gue nyari campurannya lagi dah. Sekarang mau niatnya nih, gue mau ngolah bongkot pohon padi nih. Gue mau nyari dulu di mari dah tuh, ada. Rasanya manis-manis, keras dikit-dikit. Kalau dimasak empuk kali. Dah, gue mau nyari pohon padi dulu nih, gue mau turun. Bujuk buneng deh. Ini pohon mangga adem men ya di pinggir sawah. Mana angin yang ngelegeber aja tuh. Enak banget, bekasnya ada tiker. Emang bekas petani pada ngaso di sini tuh. Adem banget, atau nyepur mangga di mari tuh. Dia gawiran bewe tukang kamera nyong sebelah sono. Apa nembir banget tuh. Betahnya. Udah kayak kuda-kudaan teman-teman tuh. Ada kuping, ada palanya. Padahal begayetan itu. Keker banget dah. Ilok atau agak keker. Gua gubet-gubet kayak begini tuh. Dikedat bang. Dikedat tariknya. Cek deh. Yang main layangan. Cek dikedat. Ntar dulu ya. Lalu pada putus dikedet mah. Anjang-anjang dulu bang. Kemana ujung? Bismillahirrahmanirrahim. Tuh, udah jangkrok teman-teman. Tuh. Gentak bang. Nih, ntar dulu sabar. Tinggal ngebetot doang nih. Gua mau garisnya pohonannya doang ngikut. Bismillahirrahmanirrahim. Lah. Kagak kena. Ada potes. Gua bikin lagi, kagak nyerah. Nah, teman-teman, gue muter-muter nyari galah kayu singkong, gue bikin galah tuh. Di situ ada galah disesepin tuh. Gue nemuin tuh, ujung udah lancip. Gue cocok gini deh, ilok kagak kena tuh. Kena teman-teman. Jauh banget ngelindingnya ke bawah noh. Ke sono bang no. Ntar gue muter dulu. Ini Tonjok lu gede putus deh ah. Tot mana? Itu kayak. Ntar dulu gue jalanan dulu. Gue naruh galah lagi nih. Nah, kemana lu lari ya sih? Tuh ya, terus itu. Sono. Mana? Itu depan. Gue sangit dulu banyak banget. Hihi, gue dapet juga bahan makanan. Udah banget tuh. Kalau beli mah 30.000, gocap bisa. Naik ke pesen-pesan. Oke dah, bahan makanan udah dapet tuh. Pembuang pisang. Sekarang kita nyari tempatnya tuh. Kita mau masak apa di pinggir kali, kali enakan adem. Tempat tadi enak bang, sama tadi. Di pinggir kali enak kali adem, beri air gampangan. Ayo dah yuk. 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 Alhamdulillah teman-teman, kayu udah dapet, pembuang pisang udah dapet tuh. Tuh masih ada. Sekarang kita nyari tempat tuh di gawiran kali. Oh, no. Wah, panas emen ya. Nah, tempat ademan yuk. Dalam di sini bang. Loh, bawa kamera. Licin banget jatuhnya. Agak putus-putus ya. Balik itu bang. Mata udah unyer-unyeran, palang piling kecapean. Pegang bendo sampai kebalik. Oh, teman-teman, gue mau bersihin dulu nih, gue mau siangin tuh. Gue mau kupetin dulu. Kalau kata lagi masa kecil, ini kita main pasar-pasaran. Ini udang tuh. Coba kalau sekarang dimakan, kalau kelolodan deh. Oh, teman-teman, pembuang pisangnya udah gue bersihin, gue belah. Sama pete cinanya tuh, ke daun-daunnya gue bawa tuh semuanya. Sekarang mana ini nih? Gue mau rebus dulu, biar Biar getahnya pada keluar, biar pada agak pahit gitu. Mau ambil air dulu. Teman-teman, sekarang gua mau bikin bumbunya dulu tuh. Ada bawang, ada cabai tuh, ada tomat. Yang mana cowet kakak bawa lagi dah, ribet banget tuh. Ngulek di kenceng bae dah. Buat goreng bumbunya teman-teman. Aduh, udah ngebul banget dah. Apinya medet begini lagi orang. Oh. Kita ubak-ubak. Ya tunggu udah mateng. Sampai kerja wangi banget ini teman-teman. Bumbu jadi. Wah teman-teman, sekarang kita cemplung-cemplungin jantung pisangnya. Wah. Oh, ini lagi nih, jangan lupa pete Cina muda sama daun-daunnya. Ah, kita tungguin dah aja matang. Apinya jangan gede-gede, kalau gede-gede mah kebakaran. Udah matang teman-teman. Alhamdulillah, kita angkat karang deh tuh. Panas bentar lagi dah. Oh. Taruh sini tuh. Bujuk deh. Sampai lekoh bener. Alhamdulillah teman-teman, masakan gue udah matang semua tuh. Biasa teman-teman, sebelum kita makan kita berdoa dulu biar apapun yang kita makan enak dan berkah teman-teman. Yuk teman-teman, kita berdoa. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Yuk teman-teman, sini kita makan tuh, cobain deh. Oh, jantung pisang deh. Sampai kayak gini, bus panas bener. Biar gue belah dulu. Oh, ada lalabannya. Bawang mentah, cabai mentah. Wah, cobain dulu nih. Sedap bener teman-teman. Ah, rasanya bener-bener dah. Pedas ngejilat tot. Sama gurihnya nih, bujuk dah. Rasa bener. Bawang mentah. Cabai rawit. Pete Cina muda tuh, sama gagang-gagangnya. Ada daunnya juga pete tuh gue masak, cobain deh. Enak banget teman-teman, daunnya gue gurih, manis-manis. Kuahnya belekoh banget tuh. Sedap bener. Udah makannya di pinggir kali, bujuk deh. Nikmat bener deh ah. Tadi gua abis jajag alam di butekan sono noh. Gua tatar tutur kagak nemu apa-apa. Niatnya gua masak batang padi, alot banget. Terus tadi di galangan sawah apa tahu namanya gua lupa. Gua cobain ya. Enak-enak enak. Lama-lama mah di lidah rada gatal dikit-dikit, gua gak jadi. Oh, nemu jantung pisang akhirnya. Lah udah gua olah aja dah tuh. Enak banget dengan. Panas banget masih. Sedap bener, bari ingsruk-ingsrukan dikit, ingus pada keluar. Sampai mundal banget. Belum puas kalau belum diuyup. Bikin mata melotot seger bener. Mantap bener dah. Mantap masak sama kebon. Gantian. Gantian makan ya. Itu apaan pegang boy banget? Teh muda bang, enak banget bang. Itu enak ya? Gurih. Bujuk deh, kemana udah kayak kambing. Mantap banget masakannya. Ada teman-teman, pakai kebun masakan teman-teman. Ada pisang ada. Sampai ublok banget. Tehnya. Ujuk deh. Alhamdulillah teman-teman, gua makannya udah bures, udah cerah banget tuh. Aku juga udah siang nih. Gua tutup aja kegiatan gua kali ini. Buat temen-temen dimanapun berada, gua minta dukungannya buat channel Jajag Alam dan Berpetualang. Jangan lupa like, komen, dan subscribe, dan di share temen-temen. Dah, atau lagi tuh ya, jangan lupa tuh gambar loncengnya ditotol, biar tujuannya temen-temen bisa mengetahui video-video terbaru dari Jajag Alam temen-temen. Oke temen-temen, gua tutup aja kegiatan gua kali ini. Gua tutup dengan wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.